ini. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أشرف المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد فيا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويا أحباب الشيخ سيدي أحمد تجاني أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بما أننا اجتمعنا في هذا اليوم اجتمعنا على ذكر الله ورسوله صلى الله عليه وسلم تشوعنا في هذه الوليمة التي هي ختام ابن مقدم بلال واسمه الولد سليم فسألنا الله أن يكون على طاعة الله ورسوله وأن يحفظه وأن يبارك في عمره وأن يخرجه صالحا وعالما بجاه المصطفى الحبيب. أما بعد فيا إخواني ها نحن قد نجتمع والكثير منا الذي يتناهى عن بعض الشروط في الطريق وهي من أساسها Beliau guru kita Sayyid Syarif Ali bin Sayyid Syarif Mahmud bin Sayyid Syarif Ali Khalifah Tijani dari Aljazair mengawali tausiah beliau pada malam hari ini dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, kemudian salawat pada Nabi Muhammad SAW dengan salawat al-Fatih. Kemudian juga beliau menyapa kita semua, wahai para kekasih Rasulullah SAW dan kekasihnya para Syekh, maka beliau mengucapkan yaitu salam penghormatan kepada kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pada kesempatan hari ini, pada malam hari yang berbahagia ini, kata beliau, kita patut bersyukur dan kita syukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada kita semua, dan terutama yaitu kepada Ananda Siddiq Ibn Bilal yang pada hari ini di khitan. Beliau mendoakan pada Ananda Siddiq, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi dalam kehidupannya, panjangkan umurnya, diberkahi semua kehidupan dalam hidupnya. Amin ya rabbal alamin. Dan kemudian juga beliau mengucapkan kepada kita bahwa pada malam hari ini beliau akan menerangkan tentang Thariqah Tijani, apa itu dengan Thariqah Tijaniyah. وفليكن في علم المريد التجاني بأن الالتزام والإخلاص في شروط في الطريقة التجانية هذا دليل على محبته وعلى اعتقاده بأن الشيخ سيدي أحمد تجاني رضي الله تعالى عنه هو قدوته وهو ممده إلى سيد الوجود صلى الله عليه وسلم. Maka di dalam thariqah ini kata beliau bahwa bukti daripada
cinta kepada Rasulullah, cinta kepada kita, dibukti cinta kita kepada Sayyid Syekh Ahmad Muhammad At-Tijani, yaitu iltizam bisyurut, artinya adalah memegang teguh terhadap syarat-syarat yang telah diberikan kepada kita semua. Artinya bahwa kita mempunyai syarat yang telah diberikan ketika kita masuk dalam Thariqah Tijani, maka ketika kita berpegang teguh terhadap syarat-syarat tersebut, maka itulah bukti daripada cinta kepada kita kepada Syekh dan cinta kita juga kepada Rasulullah. Dan kita yakini bahwa Syekh Ahmad Muhammad At-Tijani beliau adalah yang memberikan madad kepada kita, beliau yang memberikan asrarnya kepada kita, maka beliau semuanya yang akan menanggung daripada kehidupan kita baik dunia pun maupun di akhirat. الكثير منا الذي يجهل هذه النعمة ألا وهي نعمة الطريقة التيجانية. ومما سألني الكثير من الإخوان بزيادة الذكر بقصد التقرب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن هذا الذكر ليس من الذكر في الطريقة التيجانية. فهنا يبطل العهد الذي بين المريد وشيخه إذا دخل، لأن الشيخ سيدي أحمد التيجاني يقول: ختمنا محمدي ولا يأتي ختم فوق ختمنا، ولا ذكر مع ذكرنا، ولا زيارة ولي غير الشيخ سيدي أحمد التيجاني، ولا ذكر مع طريقة التيجانية. لأن الذكر الذي تأخذه موجود، الذكر هو الذي نطقه سيد الوجود صلى الله عليه وسلم. فإذا كنت حقا تريد إرضاء سيد الوجود صلى الله عليه وسلم فأقم الشروط. يجب يكون عندك الاعتقاد والإخلاص في الشروط بطريقة جميلة. وثاني شيء مما أوصانا به الشيخ سيدي أحمد التيجاني رضي الله تعالى عنه، قال: أكثر من الصلاة على النبي، وأكثر من كلمة لا إله إلا الله، وأكثر من الصدقات، وصلوا الأرحام. هذه كلها وصايا الشيخ سيدي أحمد التيجاني رضي الله تعالى عنه. ومن أهمها أنه قال لسيد الوجود صلى الله عليه وسلم: قل لأحبابك لا يؤذي بعضهم بعضا، يعني بالتفكير أو باللسان أو بالفعل، فهكذا أنت تؤذي سيد الوجود صلى الله عليه وسلم. Kata beliau, banyak dari antara ikhwan Tijani yang telah masuk dan mengambil Thariqah Tijani dan tidak mengetahui atau tidak memperhatikan daripada syarat-syarat dalam Thariqah ini. Dan ini adalah merupakan sesuatu yang mesti kita perhatikan dan punya etikat yang benar di dalam Thariqah ini. Maka syarat yang telah digariskan oleh Syekh Ahmad Tijani dan Rasulullah SAW, maka harus kita pegang terus, ya. Bahkan kata beliau, banyak para ikhwan bertanya kepada beliau, wahai Syarif, saya boleh nggak ngambil lagi zikir dari thariqah lain? Kata Syarif, gimana antum bisa berpikiran seperti itu gitu? Karena antum sudah mengadakan janji dengan Sayyidina Syekh dan Rasulullah dan Allah Subhanahu wa taala, maka antum harus melaksanakan zikir-zikir yang ada di dalam Thariqah Tijani dan tidak perlu lagi untuk mengambil zikir-zikir dari thariqah-thariqah lain. Makanya kata beliau, sempurnakan i'tiqad kita atau perbaiki i'tiqad kita, keyakinan kita terhadap Syekh Ahmad Tijani. Sejauh mana keyakinan kita terhadap Syekh Ahmad Tijani? Kalau kita yakin 100%, maka kita lah dikatakan dengan murid yang hak, yaitu murid yang benar. Kata beliau, bagaimana kita
bisa dapatkan cahaya daripada Syekh Ahmad Tijani dan Rasulullah, sedangkan kita tidak meyakini 100% bahwa mereka yang mempunyai thariqah ini dan mempunyai madad, sehingga para ikhwan banyak yang berziarah, ngambil madad lagi, ngambil doa lagi kepada masyayikh-masyayikh di luar daripada thariqah Tijani. Nah, ini adalah merupakan, kata beliau, kesalahan yang fatal. Ini tidak dibenarkan. Maka sekali lagi kata beliau bahwa kita harus memperbaiki keyakinan kita kepada Syekh Ahmad Tijani. Ya, kalau kita benar dan meyakini bahwa Syekh Ahmad Tijani adalah guru kita, maka kita disebut dengan murid yang benar dan mengikuti apa yang telah dikatakan oleh Allah dan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kemudian dari antara wasiat-wasiat daripada Syekh Ahmad Tijani, kata beliau, di antaranya adalah memperbanyak selawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu terutama dengan selawat Fatih. Maka kita sebagai murid Tijani harus lebih banyak selawatnya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian juga kata beliau, memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang banyak ingat kepada Allah dan Rasulnya, dan juga memperbanyak silaturahmi di antara kita. Ini adalah ajaran dari dan wasiat-wasiat dari Syekh Ahmad Tijani. Dan juga tidak boleh saling menyakiti di antara ikhwan, karena Rasulullah SAW mengatakan bahwa siapa yang menyakiti ikhwan maka sama dengan menyakiti aku, dan kalau menyakiti aku sama dengan menyakiti Rasulullah SAW. Kalau Rasulullah SAW murka kepada kita, maka Allah juga pun akan murka kepada kita. Oleh karenanya tidak boleh saling menyakiti di antara ikhwan Tijani. Jadi harus kita perhatikan di dalam thariqah ini, hati-hati dengan ikhwan, karena ikhwan ini adalah merupakan murid daripada Syekh Ahmad Tijani yang telah dijamin oleh Rasulullah dan Syekh Ahmad Tijani. Dan kesemuanya ini adalah merupakan adalah syarat dan wasiat-wasiat yang perlu kita perhatikan dalam thariqah ini, dan mudah-mudahan kita menjadi murid yang makbul di hadapan Sayyidina dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. ومن شروط في الطريقة التيجانية وهي بر الوالدين، طاعة الوالدين، والمحافظة على الصلوات الخمس، ووصل الأرحام، ومحبة الإخوان فيما بينهم، والإكثار من الصدقات، والإكثار من الصلاة على النبي، وقراءة القرآن كل يوم، قراءة ما تيسر من القرآن. فهذه الطريقة هي محبة، وهذه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يرى فينا بعين الرحمة، فهو يحبنا بهذه الطريقة، لأن الذي نظم كلها هو سيد الوجود صلى الله عليه وسلم. وقال للشيخ سيدي أحمد تيجاني: أعطيها لأي كان كبيرا أم صغيرا، عاقلا أم عاق، يعني أي أحد أراد الطريقة تيجانية أعطيها له، لقيه، لأن هذه الطريقة هي بمثابة محبة لسيد الوجود صلى الله عليه وسلم إلى أمته. فلهذا المحافظة على الشروط هو الدليل على صلاح المريد وصلاح حاله ومحبته لسيد الوجود صلى الله عليه وسلم. لأن إذا نقص شرط من شروط الطريقة التيجانية نقصت كلها، نقص شرط، نقصت محبة، نقصت صلة رحم، نقصت بر الوالدين، نقص أي شرط من شروط في الطريقة التيجانية ينقص، تنقص كلها، لأن واحدة مع الواحدة، تنقص واحدة يذهب كله. فالمحافظة هذا دليل على محبتك واعتقادك في سيد الوجود صلى الله عليه وسلم. لأن إذا كنا نريد أن نكون من أهل هذه الضمانات التي ضمنها سيد الوجود صلى الله عليه وسلم للشيخ سيدي أحمد تيجاني، أن الشيخ سيدي أحمد تيجاني يقول: ضمن لسيد الوجود صلى الله عليه وسلم ما لم يضمنه لولي لا من قبلي ولا من بعد.
يعني ضمانات التي ضمنها سيد الوجود صلى الله عليه وسلم للشيخ سيدي أحمد التجاني ولم تعطى لولي غير الشيخ سيدي أحمد التجاني. Thariqah Tijani ini adalah thariqah yang sesuai dengan syariat, dan ajarannya adalah yaitu mengajarkan yaitu salat yaitu 5 waktu dan tidak boleh ditinggalkan. Jadi ketika kita masuk ke dalam thariqah Tijani tidak boleh lagi meninggalkan salat, muhafadzatun 'ala shalah, yaitu menjaga salat 5 waktu ini secara berjamaah bila dimungkinkan. Dan juga kita juga dianjurkan yaitu birrul walidain, yaitu berbakti kepada kedua orang tua. Dan di dalam Islam juga diajarkan adalah berbakti kepada orang tua, dan itulah wajib bagi kita. Maka orang yang tidak berbakti kepada orang tua padahal sudah mengambil thariqah Tijani, maka diragukan bagaimana dia bisa tidak berbakti kepada orang tuanya padahal dia adalah seorang murid Tijani. Maka dia kalau mengaku sebagai murid Tijani, maka beliau atau seorang murid itu harus berbakti kepada kedua orang tuanya. Dan juga mengajarkan thariqah ini yaitu berbanyak sedekah, ya, berbanyak sedekah, infak dan lain sebagainya. Maka ini juga bersesuaian dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Dan juga menganjurkan kepada kita yaitu qiraatul Quran, ya. Jadi setiap hari itu kita harus membaca Al-Quran, ya. Jadi koreksi diri kita masing-masing. Kebanyakan dari kita memperbanyak zikir tapi Qurannya ditinggalin. Nah, ini tidak benar. Padahal Syekh Ahmad Muhammad At-Tijani itu berulang-ulang kali untuk menamatkan Al-Quran dalam satu harinya. Maka sebagaimana kita muridnya tidak mengikuti gurunya, ya. Oleh karenanya wasiat yang paling yang lebih ditekankan atau yang perlu kita perhatikan, lihat di kita ini kurang memperhatikan Al-Quran. Padahal masyayikh kita di luar itu setelah wazifah itu langsung baca Quran, ya, langsung baca Quran dan kalian Quran pada hafal semua, ya. Kita nggak hafal aja nggak mau baca Quran. Nah, ini harus kita perbaiki. Dan syarat-syarat yang telah diberikan itu bukan syarat-syarat yang digariskan oleh Syekh Ahmad Tijani, tapi Rasulullah SAW yang menggariskan. Artinya syarat-syarat yang diberikan kepada murid Tijani adalah syarat yang telah digariskan oleh Rasulullah SAW. Dan kalau kita beriltizam atau selalu menjaga daripada syarat yang telah diberikan kepada kita, maka Syekh Ahmad Tijani dan Rasulullah SAW yang mempunyai jaminan kepada kita. Maka telah kita dengar banyak daripada guru-guru kita bagaimana seorang murid Tijani mempunyai jaminan-jaminan, ya. Maka kalau kita ingin, kata beliau, mendapatkan jaminan-jaminan tersebut, jangan melanggar dalam thariqah Tijani, ya. Laksanakan apa yang telah digariskan, jangan dikurangin, jangan ditambahin, kata beliau. Maka Syekh Ahmad Tijani mengatakan bahwa Rasulullah SAW berdauh kepada beliau bahwa jaminan yang telah diberikan oleh Rasulullah kepada saya, kata Syekh Ahmad Tijani, belum pernah diberikan kepada wali, ya, kepada wali sebelum saya. Bahkan sesudah saya pun tidak akan diberikan, kata Syekh Ahmad Tijani, jaminan-jaminan baik untuk saya maupun kepada murid-murid saya, kata Syekh Ahmad Tijani. Oleh karenanya guru kita ini adalah guru yang sangat agung, ya, sangat mempunyai mahabbah yang tinggi kepada kita, cinta kepada kita, ingin menarik kita daripada kita masuk kepada apa yang tidak benar, bermaksiat. Kemudian Syekh Ahmad yang narik, ya. Beliau cinta sama kita, tapi kadang-kadang kita selain kepleset, ya, saling tidak mengikuti rambu-rambu yang telah diberikan. Padahal cintanya Syekh Ahmad Tijani kepada kita luar biasa. Oleh karenanya kata beliau, bukti daripada cinta kita kepada Syekh Ahmad Tijani dan Rasulullah adalah selalu menjaga daripada thariqah kita yang telah diberikan kepada kita semua.
وآخر وصايا أوصيكم بها، وهي الذي يريد مما أوصيكم به. كلنا موجود عندنا إخوان وجيران وأصحاب، فإذا وجدنا أحد من الجيران قال تعال اليوم تحضر معنا، تعال اليوم موجود وظيفة، تعال اسمع، تعال صلاة معنا، تقاسم الأجر، أحب لأخيك ما تحب لنفسك، تعال نتقاسم الأجر. اليوم موجود شيخ فلاني أو موجود شيخ فلاني، أي نذهب إلى هذا المجلس، أي اليوم موجود وظيفة أو الهيئة موجود، تعال مرحبا، اسمع فقط، اجلس معنا. إن شاء الله إذا كان اتحدنا في بعضنا البعض، هذا يحضر أخوه وهذا يحضر ولده وهذا يحضر أخوه، ونجتمع على ذكر الله ورسوله، إن شاء الله المرة القادمة سوف أجد إخوان أكثر وإخوان جدد. وجزاكم الله عنا كل خير. وموجود عندكم في هنا في الزاوية مقدم بلال، الذي عنده صاحبه أو جاره أو أخيه قال تعال، وموجود في هنا ويلقن، وهذا أجر عظيم عند الله عز وجل، لأنك أخذت بيد أحد من الإخوان وقلت له تعال نذكر الله عز وجل، تعال نصلي على النبي. وهذا هو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dan nasihat terakhir beliau kepada kita semua, bahwa kata beliau, kita semua ini adalah mempunyai teman, mempunyai saudara, mempunyai kerabat kita, tetangga kita. Maka setiap kita coba diajak mereka, kata beliau, ajak mereka datang ke zawiyah untuk berzikir pada Allah Subhanahu wa taala. Ketika wazifah, ajak anak-anak antum, kata beliau, ajak saudara-saudara antum. Agar apa? Agar supaya mereka juga mengetahui dan merasakan bagaimana nikmatnya di dalam thariqah ini. Jadi jangan kita sendiri aja, tapi ayo ajak, kata beliau. Ini adalah merupakan dakwah kita kepada orang lain, sehingga kita juga nanti akan mendapatkan ganjaran yang sangat besar. Ya, jadi orang yang mengajak itu akan diberikan pahala seperti orang yang diajak tersebut. Ya, mandala ala khairin kafa'ilihi, itu orang yang mengajak kepada kebaikan akan diberikan oleh Rasulullah dan Allah Subhanahu wa taala, yaitu seperti orang yang mengerjakan tersebut. Oleh karena kata beliau, kalau kita mempunyai sifat seperti itu, ajak mereka datang ke sini, walaupun mereka dengarin aja nggak apa-apa, kata beliau. Ya, ajak. Kemudian nantinya mereka akan tertarik, ya. Kemudian akan didapatkan nanti, kata beliau, yaitu saudara-saudara kita yang baru, ya, saudara-saudara yang akan bertambah nantinya jumlah kita. Dan ini adalah merupakan suatu yang kebaikan-kebaikan yang kita harus sebarkan. Dan di tengah-tengah kita juga, kata beliau, sudah ada Muqaddam Akhuna Bilal, maka beliau yang akan menalkinkan ikhwan-ikhwan yang baru-baru nanti di sini. Oleh karenanya beliau mewasiatkan kepada kita agar mendakwahkan, ya, sama-sama mengajak baik itu istri kita atau anak kita yang lebih dekat dulu, ya, baik itu tetangga kita, teman kita, ajak ke zawiyah ini. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala dan dijadikan makbul sebagai tulis yang terjadi. Yang Al-Fatihah terjemahkan, kurang dan lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.